Minu jaoks üks tõeline jõulutunne on üks korralik jõulupraad, paks lumi ja kingitused. Tere! Mina olen Taavi ja täna on 14. detsember. Olen siin selleks, et tutvustada sulle jõulukotti suurepärast kingituse ideed Samsung Galaxy S6 telefon. Telefon on väga võimsa protsessori, suurepärase kaamera ning ilusa disainiga tagant klaas külgedelt metall. Kui see telefon siiski disaini poolest pisut igavaks jääb, siis on olemas ka samast telefonist Edge mudel, millel siis servad on kaarjad. Ja pisut suurem mudel, suurema telefoni austajatele S6 Edge Plus, millel siis samamoodi servad on kaarjad ja sisu väga võimas. Ilusid püüsulle!